Auv, ih hnoi yie buonc nqorngv kouv daaih. Ih hnoi yie kouv daaih. Kouv nyei. Mbuo bieqc biauv mangc gaax, mbuo bieqc biauv zoux haaix nyungc, maybe ninh mbuo haih zoux laaix bun mbuo nyanc nor, yaauc haic lorqc. Bieqc biauv. Meih oc, maaih nzunc biauv mi'aqv. Zuov deix ih qangx nyei sai nyei Facebook gorngv waac. Yie faaux mangc dangh dorn, mangc gaax ninh zoux haaix nyungc. Ok, dangh yie mingh nziaauc sin oc. Meih muangx meih maa oc. Zuov deix yie ih qangx nyei Facebook. Ninh zungv nyungc yie binc nor, ninh zouv naaic gorngv daaih hneiv haic. Hnangv nor meih mingh nziaauc sin, yie mingh mangc gaax dorn hnangv nor. Ok, yie nziaauc sin siepv nyei oc. Ok. Dorn aac, jiez sin loh. Koi deix gaengh gaax. Ei. Ui, naaiv se njormh. 3 โมง keng nyei, kuv hnangv nor. Meih jiez sin gaax. Meih naaic ziangh hnoi bueix, njiec ga'ndiev mingh tengx meih nyei dorc gaax. Ninh, yie mbuo heuc ninh tengx mbuo zouv lai caux dioux ga'ndiev horngc aqv, lueic aqv. Goodness. Youz deix ninh, youz deix nyei deix kungx heuc yie zoux naaiv zoux wuov. Meih haiz wuov deix Saux Maa gorngv waac nyei, oix zuqc mingh zouv lai hnangv. Ok, hnangv naaic mv baac mv dungx nongc laangh se maa caux die kuv jaa nzuonx daaih ninh mbuo hnyouv se. Dorc aah, come on, let's go. Yie mbuo zuqc zouv lai hnangv bun die Saux Maa. Zeiz nyei, hnangv naaic yie mbuo zouv lai hnangv bun yie mbuo maa, mv baac caux die caux jienv. Hnangv naaic yie mingh zing dongh jaanh caux zouv lai hnangv. Maa nyei hnangv, hnangv deix hnangv nyouh nyei nor. Maa nyei hnangv, hnangv deix dongh jaanh, ndaauv nzaaux kuv nyei. Maa, die, wuov hnaangx jangx nyei, daaih nyanc aqv. Meih mborqv mbuox maa caux die aqv. Gorngv mbuox ninh mbuo aqv. Meih naaic ndaang ga'naaiv, meih naaic nyei sung buv. Maiv dingx klo, yie mangc ninh mbuo zouv hnyouv, yie haiz ndaang haic. Yie mv baac haiz ndaang nyei. Mangc, kuv kuv yie hiuv lorqc, mv baac mbuo guai seix. Mv baac ninh mbuo nyei hiuv naaic yiem wuov. Deix gaux daaih. Ov, maa, ih hnoi yie oix mborqv mbuox meih, meih nzueic nyei. Yie cangx caux wuov ih hnoi wuov joux maa nyei hnoi, yie mborqv mbuox meih, yie Mv hiuv gorngv nyei waac, mv baac yie hiuv gorngv yie hnamv meih camv nyei, yie oix gorngv mbuox meih, yie hnamv meih liuz, yie caux youz zoux hnaangx bun muoz nyanc. Laengz zingh meih, mienh aac, zoux ziangh horngh hnangv. Mv baac maaih deix hnoi meih buatc ninh gorngv mun yie. Mv baac yie hnamv meih camv nyei oc. Laengz zingh oc. Mbuo yietc zungv maaih zoux longx nyei. Meih maa naaic ninh yaac zoux gong kouv nyei. Hnoi-hnoi tengx mbuo zoux mbuo nyei lui-houx caux zouv hnaangx bun mbuo, zouv lai bun mbuo nyanc zanc-zanc. So mbuo norm dorn norm ziangh hoc daaih caux ninh, jangx taux ninh nyei longx nyei lorqc. Maa, oix laengz zingh meih weic zuqc meih bun yie mbuo maaih maengc ziangh. Nyanc hnaangx aqv. Maa, nongc dungz jangx mi'aqv. Nongc dungz jangx mi'aqv. Daaih nongc nor aqv. Laengz zingh. Youz aqv. Thank you, dorh. Laengz zingh oc, fu'jueiv naaic, meih mbuo naaic zoux ziangh horngh haic nor. Yie hnamv meih mbuo camv nyei oc. Yie baac hnamv meih camv nyei maah, caux jaiv baac. Laengz zingh. Yie baac hnamv meih mbuo camv nyei. A'hneiv.